Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кино тата ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне халалласа Чӑваш Енре 3000 ытла мероприяти иртӗ. Статьясем интереслӗ пулмалла, хаҫат вӑхӑтра ҫитмелле. Иван Моторин премьер-министр хыпарҫӑсемпе пичет кӑларӑмӗсен кунӗ-ҫулӗ пирки калаҫрӗ. Вӑйӑ лапамӗнче министрсем, депутатсем, прокурорсемпе судьясем. Туслӑх кӑшӑлӗ волейбол турнирӗ иртрӗ. Чӑваш Енре кино тата ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ пуҫланчӗ. Ӑна паян илемлӗ уявпа уҫрӗҫ. Кино ҫулталӑкне халалласа Чӑваш Енре 1500 мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Ӗҫ ҫыннине мухтакан пулӑмсем тата та ытларах пулӗҫ. Михаил Игнатьев уява уҫнӑ май тӗп тӗллев ӗҫ ҫыннин витӗмне тата пӗлтерӗшне ӳстересси терӗ. Ҫак шухӑша ҫамрӑксене ӑша хывтармалла. Тухтӑр-и, учитель-и, рабочи е тракторист-и, кашни хӑй ӗҫне чунтан пурнӑҫласа республика аталанӑвне витӗм кӳрет. Раҫҫейри чи интереслӗ те чи илемлӗ фильмсене шӑпах уйрӑм ҫын шӑпине, ӗҫ ҫыннине халалланӑ. Тӗслӗх кӑтартма пултаракансем республикӑра паян та сахал мар. Хӑшӗ-пӗрне наградӑсемпе, хисеплӗ ятсемпе чысларӗҫ. Ӗҫ династийӗсем вара ҫак яваплӑ та пӗлтерӗшлӗ миссие ҫултан ҫул пурнӑҫлаҫҫӗ. Аслӑ ӑру ҫамрӑккине хӑй ӗҫне юратма, ӑна тӗплӗ тума вӗрентсе пырать. Пирӗн ачасем пӗчӗкрен ӗҫлеме хӑнӑхчӑр тенӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа ӗҫе ҫыпӑҫтарас тенӗ ачасене. Хӑйсене ӳссе ҫитсессӗн те йывӑрлӑх сиксе ан тухтӑр тенӗ. Любой вӑхӑтра ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлеме пултаракан ҫын любой ҫӗрте ӗҫлеме пултарать тесшӗн. Елчӗк районӗнчи Миллинсен династи 660 ҫула ҫитнӗ. Агропромышленноҫ тытӑмӗ республика экономикинче яланах пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Паянхи ҫӗр ӗҫченӗ хире мӑнаҫлӑ тракторсемпе тухать. Выльӑх-чӗрлӗхе пӑхма та техника пулӑшать. Апла пулин те иртни аталанӑвӑн тӗп никӗсӗ. Ҫӑкӑр туса ҫитерекенсем, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем тата ытти завод-фабрикӑсенче ӗҫлекенсем пулмасан нимле артист та пулмасть, нимле спортсмен та пулаймасть. Малтан сӗтел ҫинче ҫӑкӑр пулмалла. Паянхи ҫамрӑксем те ӗҫрен хӑрамаҫҫӗ. Республикӑра студентсен ӗҫ отрячӗсен юхӑмӗ анлӑ. Пулас педагогсем «Орленок», «Артек» тата ҫӗршыв шайӗнчи ытти лагерьсенче ӗҫлеҫҫӗ. Строительство отрячӗсем вара пысӑк объектсем ҫӗклеҫҫӗ. Ӗҫ ҫыннин мӑнаҫлӑх хорӗнче чи пӗчӗккисем те хӑйсен сассине ҫухатмаҫҫӗ. Повар-и, фермер-и, тухтӑр-и, хальлӗхе кам пулассине пӗлмеҫҫӗ-ха вӗсем. Анчах пуласлӑх вӗсен аллинче пулнине ӑнланаҫҫӗ. Паянпа ыран Мускавра «Единая Россия» партин 16-мӗш съезчӗ иртет. Тӗп ыйтусенчен пӗри – Патшалӑх Думин суйлавне хутшӑнакан кандидатсене палӑртасси. Парламент суйлавӗ авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗнче хутӑш йӗркепе иртӗ. 225 депутата парти списокӗпе палӑртаҫҫӗ. Теприсене вӗсем ҫавӑн чухлех пӗр мандатлӑ округсемпе. Съездӑн пӗрремӗш кунӗнче парти хастарӗсем сывлӑх, вӗрентӳ, ӑслӑлӑх, бюджет, налук политики, транспорт инфратытӑмӗ тата ытти темӑпа канашлусем ирттерчӗҫ. Эпир паян ҫакӑнта Мускавра питӗ тӗрлӗ пысӑк ӗҫе пуҫтарӑнтӑмӑр. Пӗтӗм Раҫҫейра ҫакӑнта пухӑва килтӗмӗр. Тӗрлӗ-тӗрлӗ регионра Единая Россия конференцине. Чӑн та ӗнтӗ ҫакӑнта киличчен питӗ хумхантӑмӑр. Мӗнле ҫакӑнта килсе ирттерсе ярассинчен. Килнишӗн, пире ҫакӑнта чӗннишӗн питӗ эпир тав тӑватпӑр. Хамӑр патри единомышленниксене. Ҫакӑнта килсессӗн тӗрлӗ ыйтусем пӑхса ирттеретпӗр. Ҫавсене ӗнтӗ пӑхса ирттернӗ хыҫҫӑн хамӑр пата Чӑваш Ене ҫитсессӗн каласа кӑтартмаллисем нумай пулаҫҫӗ. «Единая Россия» партин Ҫамрӑксен гвардийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсем тантӑшӗсене ҫавра сӗтел тавра пуҫтарчӗҫ. Республикӑн социаллӑ аталанӑвне тата ҫамрӑксем ҫак ӗҫе мӗнле тӳпе хывма пултарнине сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Кризис бюджет тӑкакӗсене самай чакарма хистет. Хӑш-пӗр ҫӑмӑллӑха пӗтерме тивнӗ пулин те республикӑра сахал тупӑшлӑ ҫынсене пулӑшусӑр хӑвармӗҫ. Улшӑну общество транспорчӗпе ҫӳрекен шкул ачисемпе студентсене пырса тивнӗ. Малашне вӗсен уйӑхлӑх билета хӑйсен шучӗпе туянмалла пулӗ. Сахал тупӑшлӑ ҫемьери ҫамрӑксене пӗр пайне ытти ҫулсенчи пекех бюджетран тавӑрса парӗҫ. Унсӑр пуҫне вӗсем социаллӑ стипенди илсе тӑраҫҫӗ. Университет вӗсене хӑйсен командировкӑсене те ярать университет шучӗпе, профком шучӗпе. Ҫавӑнпа та университетра пирӗн студент тӗрленлӗ стипендисем парса чыслатпӑр. Тата, паллах, пирӗн республика ертӳҫин стипендине илсе те ӗнтӗ тӑраҫҫӗ пирӗн студентсем курӑмлӑ, мӗншӗн тесессӗн пин стипендинчен 100 ҫын пирӗн университетран ҫамрӑксем. тава тивӗҫнӗ. Кашни ҫамрӑкӑн пӗлмелле пирӗн республикӑра мӗнле программӑсем пур. Вӗсем пирки каласа парас тӗллевпе Ҫамрӑксен гвардийӗ куллен паянхи пек тӗлпулусем ирттерет. Паян ҫамрӑксем диплом илнӗ хыҫҫӑн мӗнле пулӑшу илме май пуррипе те кӑсӑкланчӗҫ. Тухтӑрсем акӑ «Земство тухтӑрӗ» программӑна хутшӑнма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енри 300-е яхӑн ҫын 1 миллион тенкӗлӗх пулӑшу илнӗ ӗнтӗ. Юлашки вӑхӑтра ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлеме кӑмӑл тунӑ ҫамрӑксен йышӗ те ӳсет. Вӗсем ҫамрӑк ҫемьесене е ҫамрӑк специалистсене пулӑшмалли программӑпа кил-ҫурт ҫавӑрма пултараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ахальтен мар Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвне шӑпах ҫамрӑк ӑрӑва валли мӗнле ӗҫсем тумаллине каланинчен пуҫларӗ. Хамӑрӑн ачасен малашлӑхне курни пӗлтерӗшлӗ, терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев, Олег Якимов. Хыпар наци хаҫачӗсенчен чи аслӑ пичет кӑларӑмӗ 110 ҫул чӑваш пурнӑҫӗн тӗкӗрӗ вӑл. Мӗнле йывӑр саманара та Хыпар вулакан патне интереслӗ те тӗрлӗ енлӗ информаци ҫитернӗ. Иван Моторин премьер-министрпа информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов паян пичет кӑларӑмӗн журналисчӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Кӑларӑм пахалӑхлӑ пулмалла. Хыпар издательство ҫуртӗнче вӑй хуракансем ҫакӑн пек девизпа ӗҫлеҫҫӗ. 76 ҫын вулакан патне 15 хаҫат-журнал ҫитерет. Пичет кӑларӑмӗсен лару-тӑрӑвӗ паян та ҫӑмӑл мар. 2014 ҫулхи иккӗмӗш ҫур ҫулта почта тӑкакӗсене бюджетран саплаштарманран ҫырӑнтару хакӗ чылай ӳснӗ. Хаҫат-журнал тиражне упраса хӑварма журналистсен пысӑк ӗҫ тума тивнӗ. Йывӑрлӑхран тухма май пур, терӗ премьер-министр. Пичет кӑларӑмне халӑх патне илсе ҫитерессине издательство ҫурчӗн хӑйӗн татса памалла. Тӗслӗх илме инҫе каймалла мар. Республикӑри хӑш-пӗр кӑларӑм почтальонсем тытать. Хушма укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илес тесен Иван Моторин грант паракан конкурссене хутшӑнма сӗнчӗ. Калем ӑстисен шучӗпе ача-пӑча кӑларӑмӗсен тиражне упраса хӑвармалла. Пӗчӗкренех хаҫат-журнал вуласа ӳсменскер кайран чун апачӗ патне туртӑнмӗ. Кунта, паллах, вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшӗн яваплӑхӗ те пысӑк. Паян информацие тӗрлӗ ҫӑлкуҫран илме пулать. Ҫамрӑксем акӑ телекӑларӑмсемпе те, хаҫат статйисемпе те интернет урлӑ паллашаҫҫӗ. Тӗнчери хӑш-пӗр хаҫат хут кӑларӑмран электронлӑ тӗслӗх патне куҫнӑ. Ҫапах та алла хаҫат тытма хӑнӑхнӑ аслӑ ӑру Хыпар-хӑнара ҫак мелпех пӗлесшӗн. Редакцисенче ҫамрӑксен вӑйӗ ҫитменни те ҫивӗч ыйту. Эпир пулас кадрсемпе ҫавӑн пек ӗҫлесшӗн. Вӗсене пӗрремӗш курса пирӗн пата илсе килсе хӑнӑхтарасшӑн. Кунта вӗсем вӗре хӑнӑхчӑр, мӗнлерех ӗҫлетпӗр журналистсем. Пӗр-икӗ ҫул вӗсене ҫакӑнта илсе килсе ҫӳресе хӑнӑхтарса 304 шкул хыҫҫӑн пирӗн пата вӗсем ҫул сакка ӗҫлеме култараҫҫӗ. Халӗ вулакана илӗртес тесен тата та тӑрӑшарах ӗҫлеме тивет. Интереслӗ статьясем ҫырмалла, кӑткӑс ыйтусем хускатмалла теҫҫӗ журналистсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов. Регионти институтсене ҫӗнетесси, экономика, социаллӑ пурнӑҫ тата управлени тытӑмне улшӑнусем кӗртесси. Ҫак темӑна паян Раҫҫейре ҫиччӗмӗш хут иртекен ӑслӑлӑхпа практика конференцинче сӳтсе яврӗҫ. Ӑна Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи халӑх хуҫалӑхӗпе патшалӑх службин академийӗн Чӑваш Енри филиалӗ йӗркелерӗ. Конференцие федераци шайӗнчи регион муниципалитет тытӑмӗнчи влаҫ органӗсен ертӳҫисем хутшӑнма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех бизнесра ӗҫлекенсем те ку пулӑма тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ. Паллах, кун йӗркинче тӗрлӗ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Тӗслӗхрен, республикӑри суту-илӳпе промышленноҫ палати влаҫпа бизнесӑн хальхи вӑхӑтри хутшӑнӑвне тишкерчӗ. Пӗр-пӗринпе социаллӑ партнерсем пек ӗҫлесен тин регион экономики тӗреклӗ пулать, терӗ унӑн президенчӗ Игорь Кустарин. Ҫавӑн пекех пленарлӑ ларӑва хутшӑнакансем республикӑн инноваци ҫулӗпе утмаллине палӑртрӗҫ. Конференци вӑхӑтӗнче Раҫҫей Юстици министерствин Чӑваш Республикинчи управленийӗ, Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи халӑх пурлӑхӗпе патшалӑх службин академийӗн Чӑваш Енри филиалӗпе малашне пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ ҫирӗплетрӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Шупашкарта халӑха турттаракан микроавтобуссен водителӗсен айӑпӗпе 10 авари пулнӑ. Паян Ленин проспектӗнчи пилӗк автомашина ҫапӑннӑ, вӑл шутра икӗ маршрутка. Паян нарӑсӑн пиллӗкмӗшӗнче 13 сехет те 25 минутра Ленин проспектӗнче пысӑк авари пулса иртнӗ. Пилӗк машина ҫапӑннӑ. Дистанцине тӗрӗс тытса пыман пирки «Форд» автобусӗ умӗнче пыракан «Фольксваген Поло» машин ҫине кӗрсе кайнӑ. Светофорӑн хӗрлӗ ҫути ҫинче тӑракан грузовик «Пежо Боксер» ҫӑмӑл машин «Киа Церато» тата автобус «Мерседес» ҫине пырса ҫапӑннӑ. Машинӑсем хӗрлӗ ҫутӑ ҫинче тӑнӑ май вилнисем ҫук. Пырса ҫапакан машинӑн икӗ пассажир аманнӑ, вӗсене ҫийӗнчех васкавлӑ пулӑшупа больницӑна ӑсатнӑ. Пӗтӗм ҫӗршывӗпе нарӑс уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче хӗллехи спорт тӗсӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна Раҫҫейре хӗллехи Олимп вӑййисене уҫнӑранпа икӗ ҫул ҫитнине халалланӑ. Пӗлтӗр спорт уявне 84 регионтан 1 миллион ытла ҫын хутшӑннӑ. Кӑҫал тата ытларах пуласса шанаҫҫӗ. Пӗлтӗрхи пекех хӗллехи спорт тӗсӗсен кунӗнче чылай мероприяти иртӗ. Уяв 11 сехетре Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче уҫӑлӗ. Ҫамрӑк хоккеистсем, фигуристсем тата конькипе чупакансем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартӗҫ. 10 сехетрен пуҫласа 13 сехетчен кашниех кунта тӳлевсӗр конькипе ярӑнма пултарӗ. Ҫак кун ветерансем те йӗлтӗр сырса старта тухӗҫ. Олимпийский стадионра 11 сехетре «Пӑр пирӗн шанӑҫ» ятпа конькипе чупассипе ӑмӑрту иртӗ. 16 сехетрен пуҫласа пӑр ҫинче ташӑ каҫӗ кӗтет. Ҫавӑн пекех пирӗн Шупашкар заливӗ тӑрӑхӗнче Шупашкар картинг ӑмӑртӑвӗ иртме палӑртнӑ ачасен хушшинче. И вертикаль горнолыжный комплексӗнче пирӗн ӑмӑртусем ҫавӑн пекех спортсменсем валли ирттерме палӑртнӑ. Ҫавна каласа хӑварас килет, кашни ӑмӑрту валли хутшӑнас текен ҫыннӑн справка пулмаллах. Камӑн сывлӑхӗ япӑх пулсан пурне те пырса курма чӗнетпӗр. Прокуратурӑн, Аслӑ судӑн, Патшалӑх Канашӗн тата Министрсен Кабинечӗн ӗҫченӗсем куллен ӗҫ пӳлӗмӗсенче тата тӗрлӗ канашлусенче тӗл пулаҫҫӗ. Хальхинче вара вӗсем спортзалта курнӑҫрӗҫ. Туслӑх кӑшӑлӗ ҫакӑн пек ятпа вӗсем волейболла выляс енӗпе турнир ирттерчӗҫ. Прокуратура ӗҫченӗсен кунне уявланӑ чухне волейбол турнирӗ ирттерес шухӑш ҫуралнӑ. Командӑсене пуҫтарма та йывӑр пулман. Яваплӑ та йывӑр ӗҫре тӑрӑшнине пӑхмасӑр кашниех куллен ҫирӗп графикре спорт валли вӑхӑт тупатех. Спорта юратакансем вӗсем ялан вӑйлӑ пулнӑ. И ҫак вӑхӑтрах ҫак влаҫра ӗҫлекен ҫынсем ҫав пек пример кӑтартсассӑн вӑл питӗ лайӑх Пӗлтерет, что пирӗн республикӑра вӑйлӑ власть пӗр-пӗринпе туслӑ. Туслӑх турнирӗ пулин те вӑйӑ лапамне кашниех ҫӗнтерес шухӑшпа тухать. Команда вӑййинче вара ушкӑн пӗр шухӑшлӑ пӗр ҫыхӑра пулсан ҫеҫ мала тухма май пур. Вӑййа хутшӑнманнисем те хӑйсен командине хавхалантарма тӑрӑшрӗҫ. Ӗлӗкхине аса илсе хам та выляс килет, но ҫулсем нумайрах. Кунта питӗ вӑйлӑ эмоци, энергетика, туслӑх пулӑмӗ туйӑнса тӑрать. Ҫак вӑл парать пире хамӑр ӗҫре йӗркеллӗ, лайӑх, тӗрӗс-тӗкел йышӑнусем йышӑнмашкӑн. Кам паянхи куна спортпа кӑштах та туслӑ пурӑнать, эпӗ вӗсене тав тӑвас сӑмахӗсем каласшӑн. Яланах ҫӳретчӗ спортзалсене, уҫӑ сывлӑшра. Нумайтарах уҫӑ сывласан чӗре лайӑхрах ӗҫлет, пирӗн кун-ҫул та вӑрӑмланать. Михаил Игнатьев ҫакӑн пек пуҫарусене хаваспах хутшӑнать, ҫавӑнпа та пурне те спортзалта е йӗлтӗр йӗрӗ ҫинче тӗл пулма йыхӑрчӗ. Вӑй виҫме те, тупӑшма та хатӗр вӑл. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.